Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai di ase. Aru kiman jun nutun manu khan para ami la video tu sai ase, apni khan sob ke bi ami laga channel ke welcome kura etu janai di ase. Aji tu moi Holy Spirit laga opor te ami olop kotha kuribole mon ase. Manu bishi jun para atma laga kotha ke biswas nokuribi, sapna laga kotha ke biswas nokuribi, aru atma tu nathakia nishina enaka koa manu khan bi thaki ase. Etu bia line para nohoi, jani jani kena nohoi, najani kena koa manu khan bishi jun thake. Etu nimite aji moi bhal para etu video te banai kena ase. Etu nimite apni khan bi skip nokuri kena last tak sabi, Holy Spirit tu ase na nai etu dunia te janibole nimite. Ketia ami khan Acts chapter 2 te Bible te sai kena jaise koile bi, heaven para Holy Spirit tu ahi kena bishi manu ke touch kuri diye aru bishi jun para alag alag kotha para kura ami khan Bible te bishi bhal para dikhibole pari kena ase. Etu nimite ketia Romans chapter 8 verse 8 te ami khan Bible te sai kena jaise koile tu, kun manu para dunia laga khun mangso icha te thaki Isor ke khushi tu dibole napare de, Bible para bishi bhal para likhia ami khan dikhibole pari kena ase. Ami khan sob ke Isor para atma tu di kena ase. Na, ami khan bana time te mati loi kena ami khan ke banaise, tai para saas tu dise aru tai atma tu dise. Ketia ami khan la gao tu khun mangso nimite, ami khan la khun mangso tu ketia aru repeat mati nimite hoi jabo, tai para dia saas, tai para dia atma tu repeat tai loi jabo. Aru etu atma tu kun bachai kena thaki, etu manu heaven tu pabo, atma nabachai kena thakia khan hell te jabole laga tu ami khan already Bible te bishi bhal para ami khan dikhibole pari kena ase. Aru etu atma thakia nimite hi, Isor para dia etu atma ami khan ke thakia nimite hi, etu atma para ami khan ke hodai kotha kure. Aru etu atma para ami khan ke manu ke morom kuribole laga mon bi ahi jai. Manu dukh te dikhile, manu kandi kena dikhile, nijor bi emotional hoi jai. Etu ki atma thakia nimite. Etu atma para ami khan ke hodai kotha kure, bia kam nokuribole nimite, bia jis nakhabole nimite, prarthana kuribole nimite. Sabi kiman bia manu bi na, first te ekta bhabna tu ahe de, etu nokurile hobo niki, na noloile hobo niki, kuna ami khan ke ahe. Hoile bi etu par kuri kena ami khan bia kam tu kuri jai, bia rasta te jai, bia jis tu khai. Atma para moikhan ke kotha bishi kure, Bible puribole laga bi kotha kure, prarthana kuribole laga kotha kure, etu ami khan ke thakia atma para. Hoile bi ami khan Bible puribole laga time te bi ami khan nopuri kena jai jai, prarthana kuribole laga bhabna ahe, na mon ahe, hoile bi ami khan nokuri kena jai jai. Etu time te ami khan laga etu khun mangso icha para ami khan jite. To Bible para koa tu khun mangso icha te kun thaki ase, Isor ke khushi dibole napare de, etu koi kena ase. Aru etu atma para hodai ami khan ke kotha kure de. Sabi, janwar ke atma nai to. Etu nimite takhan ekjon ekjon ke morom nai. Ekilog te pali kena thakia guru kunba tu tai laga osor te morai kena loi jaile bi eku hisab te nai. Murgi hobi, ki hobi na? Kile, why? Takhan ke atma nathakia nimite. Hoile bi manu ami khan ke to atma thakia nimite ekjon ekjon olop dukh pai kena dikhile bi ami khan bishi morom lagi jai. Scenery khan, dur dur laga mountain khan, bhal bhal views khan dikhile bi morom ekta ahi jai ami khan laga mon te na. Etu kile? Ami khan laga bhitor te thakia etu atma thakia nimite na, etu atma thakia nimite ami khan morom ahe. Ekta kahani te koa nishina, kahani nohoi, etu real life ekta ase. Baba ekta tu dur laga views tu sai kena, scenery khan tu sai kena, bishi tai laga mon para morom lagia laga olaise, awaz para bi na, aya, morom lagio na, dur te sai kena bishi tai enaka emotional, enaka morom lagi kena thakishe. Etu time te tai la bacha khan para koishe, "Baba, ki hoishe?" Hutia homoi te bishi morom lagio na, etu views khan tu sai kena, etu scenery tu sai kena. Sabi, sob manu laga mon te etu thake. Kile? Atma thakia nimite. Duijon manu gari ekta te berai kena thakishe koi. Ekjon manu para tu gana kura huni ase, ekjon para tu nuhuni. Ekjon para tu huni ase, ekjon nuhuni. Ketia gari rukhibo, to awaz tu harai jai. Hoile last te gari drive kura manu para tu nuhuni. Hoile bi ekjon para tu huni ase. Ki ase na koi kena huni, hudi kena, tai jun bishi check kuri kena ja homoi te, kuntu gana huni kena thaki ase, berai ase, utu manu tu heaven te angels khan para gana kura tai huni ase. Kile tai hunibole pare ase koile, tai ke Holy Spirit tu thakia nimite, Holy Spirit receive kuri na thakia nimite, connect thakia nimite, heaven te angel khan para gana kura tu huni kena thakishe. Aru ekjon para ke kile gana huna nai tai, tai ke Holy Spirit na aha nimite, na thakia nimite, tai heaven te connect kura nai. Etu nimite tai angel khan la gana tu tai huni kena, hunibole para nai. Etu nimite Isor laga atma, ketia ami khan Galatians 5:16 te Bible te saishe koile tu, atma laga, atma para kinaka icha ase, enaka he berabi de. Aro apni khan la khun mangso laga icha te nathakibole nimite moi apni khan ke koi ase. Bible para bishi bhal para likhi kena ase. Atma para kinika icha ase, enaka thakibi koi ase. Isor para dia atma, ami khan sob ke thakia laga atma na, etu laga icha para ami khan thakibi koi ase. 1 Corinthians chapter 2 verse 11 te Bible te sai kena jaise koile, etu nishina Isor para bhabna kura tu kon para bi najanibo koise. Hoile bi Isor laga atma para he Isor laga bhabna tu janibole pare. Bible para etu koi kena ase. Prophet khan, bishi prophet khan para, "Hey, apni la family te ena hobo, apni la life te blessing hobole ase, apni iman pratna kuribi, nohole apni pratna te strong thakibi de," enaka Isor para koi ase koi na. Prophet khan para kile koi ase koile tu, Holy Spirit ke Isor para etu kotha tu koi dise. Aru etu Holy Spirit para prophet khan ke pataise. Aru etu prophet para he dunia manu khan ke aru olai kena kotha prophesy kuri dia tu etu ase. Etu nimite Isor laga Holy Spirit para he Isor laga icha tu janibole pare ase de koina Bible para bishi bhal para ami khan dikhibole pari kena ase. Etu nimite prophet khan tai khan nijor nijor para koa nohoi, Holy Spirit para tai khan ke speak kura nimite he etu prophet khan para kobole pare. Aru etu Holy Spirit bi tai nijor para koa nohoi, Isor ke tai para kotha kura nimite he Holy Spirit para prophet khan ke kotha kure na, not Holy Spirit receive kuri na thakia khan ke. Kile mane, ami khan bishi yate Bible te dikhibole pari kena ase. Confuse khabole eku nai. Etu atma laga kotha mani kena ami khan thakibole pari ase koile na, fear kuribo laga bi koi, manu ke chuku nuchulibole laga bi kobo, aru manu ke revenge nolobi bi kobo, bia jis nakhabi bi ami khan ke thakia etu atma para hodai ami khan ke kotha kuri de. Hoile bi etu kotha namani kena ami khan ketia berai kena jai, etu time te ami khan bia manu nimite ami khan hoi jai. Holy Spirit na, ketia ami khan John chapter 14 verse 26 te Bible te sai kena jaise koile yate bishi bhal para dikhibole pari kena ase ami khan. Isor para etu koi kena ase, "Ei, moi la naam para na, Baba Isor ke moi para mangi kena modot kuribole, apni khan ke modot kuribole, moi para Baba Isor ke mangi kena ami laga replace te Holy Spirit tu pathai dibo de na, etu Holy Spirit para apni khan ke sikai dibo," koina Bible te bishi bhal para likhia ami khan dikhibole pari kena ase. Etu Holy Spirit tu Jisu para Baba Isor ke mangi kena tai laga na modot kuribole nimite tai laga naam para ami khan ke pathai dibo koise to. Aru etu Holy Spirit para apni khan ke modot kuribo koina Bible te likhia ami khan dikhibole pari kena ase. Na, etu Holy Spirit tu Jisu para pathai dibo koise to, Baba Isor ke mangi na. Aru etu Holy Spirit tu he aji ami khan laga generation te etu thakia laga etu Holy Spirit ase. Aru etu Holy Spirit tu kunba receive kuri, etu Holy Spirit para kotha kura ami khan dikhibole pare, janibole pare. Aru etu Holy Spirit tu ami khan laga dangor helper ekta ase, ami khan laga counselor ekta ase. Ketia ami khan etu Holy Spirit tu receive kuribo, etu Holy Spirit para ami khan ke bachai kena rakhibo. Etu Holy Spirit para ami khan ke bia rasta te najabi, temptation ahibole kuri ase, Satan para kam kuribole kuri ase, pratna te strong thakibi de koina Holy Spirit para ami khan ke sikai. Kun manu laga mon te Satan bia atma ghushile bi Holy Spirit para he, "Hey, yate etu manu ke tu snake laga Satan ase de, utu ke tu bhaluk laga, etu ke tu guru laga, etu ke tu gahori laga, na etu tu antichrist ase, na etu tu Lucifer ase," koi kena ami khan ke thakia etu Holy Spirit para he ami khan ke sikai. Etu nimite Isor laga prophet khan para, "Hey, apni snake laga atma tu chabi, apni tu utu laga atma tu hati jabi na," etu tarik tarik naam para mati kena kinaka Satan tu khedabo pare, Holy Spirit para modot kuri dia nimite na, etu ase. Etu nimite Holy Spirit tu ami khan ke ketia thakibo, etu Holy Spirit para ami khan ke hodai modot kuri na thakibo. Etu nimite Holy Spirit tu ami khan receive kuribole lage koi kena Bible para etu koi kena ase. Holy Spirit tu Jisu para patha ase. Sabi, ketia ami khan John 14:16 te bi Bible te sai kena ase koile tu, "Moi Baba Isor ke mangibo," sabi yate bi, "Moi Baba Isor ke mangibo, aru apni khan lote hodai din thakibole nimite dusra ekta teacher, dusra ekta teacher tu pathai dibo," koise. Aru apni khan ke etu para modot dibo. John 14 verse 16 te bi Bible para etu likhi kena ase. Dusra na, dusra ekta teacher koise koile tu ekta Holy Spirit ami khan ke teach kuribole na, ami khan ke modot kuribole laga, ami khan ke hohai kuribole laga, ami khan ke protect kuribole laga Holy Spirit pathai dibo, ami khan ke sikai dibole laga dusra teacher koa tu etu Holy Spirit ke koa ase. Ketia Romans chapter 8 verse 9 te bi Bible te sai kena sabi, bishi bhal para ami khan yate dikhibole pari kena ase. Ketia ami khan Mark chapter 3 verse 29 te Bible te sai kena jaise koile tu, ketia bi Holy Spirit laga kotha bia tu nokobi, Bible para etu koi kena ase. Kun manu para Holy Spirit nimite kotha bia tu koi, Holy Spirit te kotha bia tu kobo, etu manu tu khotom noha laga pap tu kamai ase de, koi kena Bible para bishi bhal para koa ami khan dikhibole pari kena ase. Etu nimite Holy Spirit ke ami khan kotha bia tu nokobo lage. Holy Spirit tu nai dunia te, Holy Spirit tu etu nohoi na, enaka enaka moikhan nokobo. Holy Spirit laga kotha ke biswas nokoribi koi kena moikhan enaka muk para letra tu nakamabo lage koise. Enaka pap tu kamaise koile etu manu Holy Spirit ke kotha bia koa manu tu khotom noha laga pap tu kamai ase koi kena Bible te dikhibole pari kena ase. Kitia Proverbs 29 verse 18 te saise koile kuntu jaga te atma laga kotha tu nai, utu jaga tu ekta muria laga ekta jaga he ase koina ami khan dikhibole pari kena ase. Bible para etu koi kena ase. Kuntu jaga te prophecy tu nai, kuntu jaga te atma laga kotha tu nai, utu church tu ekta muri ja ekta church ase de. Bible te bishi bhal para ami khan dikhibole pari kena ase. Etu nimite Holy Spirit tu ami khan thakibo lage, Holy Spirit tu receive kuribo lage. Etu Holy Spirit receive kurile hi ami khan laga church tu, ami khan laga atma tu age age te jabo paribo de koi kena etu janai dia ase. Kitia John chapter 7 verse 37 para 39 tak Bible te sai kena jaise koile, kun manu pani pias tu lagi ase na, ami laga osor te ahibi, Jisu para etu koa ami khan dikhibole pari kena ase. Ami laga mon bhitor para olai kena etu pani tu apni khan ke khilai dibo de koa laga ami khan yate bishi bhal para dikhibole pari kena ase. Jisu para etu Bible te sai kena jaise koile Jisu para hosa laga pani ekla koa nohoi, hoile bi tai laga pavitra atma tu hali dibo, fill kuri dibo, ketia bi pani pias nalagibole nimite koa laga ami khan yate dikhibole pari kena ase. Kile mane First Corinthians chapter 12 verse 8 para ami khan 11 tak ami khan Bible te sai kena jaise koile yate dikhibole pari kena ase. Kile mane etu ekta atma para hi ami khan ke healing, wisdom tu di, etu knowledge tu di koi ase. Aru etu atma para hi bimar khan healing kuribole pare, khushi kuri dibole pare, sob tu hatai dibo paribo de koi kena Bible te koa ami khan bishi bhal para ami khan dikhibole pari kena ase. Etu nimite Holy Spirit tu ase na nai, Holy Spirit tu nathaka ke koi ase niki koi kena ami khan confuse nakhabo. Holy Spirit tu Jisu para already tai laga naam para ami khan laga osor te pathai di kena ase, Baba Isor ke mangi kena. Etu Holy Spirit para apni khan ke modot kuribo de koa ami khan bishi bhal para Bible te dikhibole pari kena ase. Etu nimite Holy Spirit tu ase de, aru Holy Spirit tu receive kuribo lage na. Holy Spirit receive kura laga jaga te hi Holy Spirit apni aru ami para receive kuri na thakise koile hi Satan laga chalak para ami khan bachi kena thakibo paribo. Satan para ami khan ke thokabo koile bi ami khan bachi kena thakibo paribo. Satan para ami khan ke dukh dibo koa time te bi ami khan bachi kena thakibo paribo. Kile Holy Spirit para advance kobole ase, "Hey, Satan para etu apni ke kam kuribole ase, Satan para tempted kuribole ase, Satan para etu jaga te thokabole ase, hoshiar kuribi de, prarthana te takat thakibi de," koi kena Holy Spirit para ami khan ke sikai kena thakibo. Ketia Holy Spirit la kotha mani kena ami khan thakibo, eneka hoise koile ami khan hodai bachi kena thakibole ase. Ami khan la life, ami khan la family, ami khan la church tu hodai din Satan laga hath para Isor para bachai kena rakhibo na. Etu nimite ami khan sabi bishi jun para atma dhura time, bia atma dhura time te, alag alag dhura time te, bishi manu para prarthana kuri hoile bi Satan polabole tan lagi jai. Hoile bi ketia Isor laga prophet khan ahi kena ek bar te prarthana kura time te etu Satan tu bhoi khai kena polai jai tu norok te. Ki nimite? Tai laga bhitor te Holy Spirit thakia nimite na. Bible para First Corinthians 12:8 to 11 para koa bi etu ase tu. Etu Holy Spirit para Satan tu khedai dibo. Etu Holy Spirit para apni khan ke wisdom dibo. Etu Holy Spirit para apni khan ke knowledge dibo. Etu Holy Spirit para apni khan la bimar bi healing kuri dibo koi na Bible te bishi bhal para ami khan dikhibole pari kena ase. Etu nimite ami khan Holy Spirit receive kuribi, bishi Isor ke prarthana kuribo na. Kiman pray kuri, iman ami khan ke etu Holy Spirit bi takat pai jai. Aru etu Bible bi ami khan puri kena, Bible pura, Bible lote eki eki ami khan prarthana te takat kuri na thakibo lage. Te Bible bi thakibo lage, Bible la kotha bi thakibo lage, Holy Spirit bi ami khan lote thakibo lage. Eneka hoile asli Isor laga sipai, servant ekta nimite ami khan hobole paribo. Aru etu Holy Spirit receive kuribole nimite ami khan ki kuribo lage? Ami khan ke Isor para ki tu atma dise na, ami khan ke jonom din para dia atma para hodai ami khan ke kotha kure. Agi te moi koa nishina, etu atma la kotha hodai ami khan mani kena thakibo lage. Khun mangso laga ichha para nohoi, khun mangso para bhabna kura nishina nohoi. Hoile bi Isor laga atma para kinaka ichha ase enaka thakise koile tu ami khan ke Holy Spirit tu ahi kena bohi jabo. Khun mangso laga icha te ami khan thakishe koile, ami khan la opor te Holy Spirit ahibole napare. Thakia laga etu gift tak bi harai jabo olai jai. Ami khan nijor khun mangso icha te berai kena thakishe koile. Etu nimite Isor laga icha te ami khan thakibo de koi kena etu janai dia ase. Confuse haraishe koi kena dangor biswas kuri ase. Kiman jun Holy Spirit receive kuribole mon ase, bishi Bible puribi aru bishi pratna kurina thakibi de koi kena etu janai dia ase. Ahibi aru ami khan next laga video te log pabo.